Nou'nn vinn dan to prezans, Segner, avek enn leker devoue a twa, o Die. Segner, se avek enn ladrwatir de ker ki, Segner, nou pou fer mont ver twa bann kantik an ton oner. Nou pou fer mont ver twa, Segner, bann kantik ki pou vremem elev twa, glorifie twa, Segner. Parski to parol dir to siez omilie de louanz de ton pep. Nou le loue twa pou to parol ki pou fer nou dibien, Segner. Laparol de Die, alelouya. Mersi deski to parol pou fortifie nou. Sakenn de nou, nou pou resevwar de twa se matin. Nou loue twa osi pou lezofrand, kot nou pou donn avek zwa, avek fwa. Nou loue twa pou Lasint-Senn, kot nou pou pran li an memwar de twa, o nom de Zezi. Segner, nou le donn twa laglwar pou tou bann nouvo ki pou aksepte twa kouma zot Sover e zot Segner se matin. Mersi, Papa. Mersi, Zezi. Mersi, gran Die. Gloire à ton saint nom, Jésus. Alelouya. Les nou parl an lang pandan enn moman. Ori alaba shavabai, alaba kadablai. Yalaba kadablai, yanamane kedeble indidishi. Yalaba kadablai, yanamane kedeble indidi shavabai. Oraba yalaba kedeble indidi shavabai. Raba yalaba kudi yalaba shavabai. Oraba yalaba kedeble indidi shavabai de kedeble. Yalaba kadablai, yalaba kedeblondi, yalaba sidi kedeble. Sintespri, pran kontrol, Sintespri. Pran kontrol, Sintespri. Ori alaba shavabai. Nakadablai alaba kedeble indidi shavabai. Oraba yalaba kedeblondi alaba savabai. Raba yalaba kedeble indidi shavabai. Yalaba kadablai alaba kedeblondi alaba shavabai. Oraba yalaba kedeblondi alaba sidi kedeble. Mersi, Papa. Mersi, Zezi. Amen. Amen. Vwala, nou les laplas a lakoral ki pou fer nou elev le nom de Jésus. Amen. Alelouya. Alléluia. Merci Jésus. Bonjour à tous, bienvenue dans la présence de Dieu. Fer enn sourir, vous autres. Se enn gras ki nou anvi, se enn gras ki nou ena lavi pou ki nou kapav loue Bondie, ador Bondie an tout liberte. Parski ena pei ki pa pe kapav ador zot Bondie. Nou, nou ena sa lagras la. Les nou profit de sa lagras la. Les nou rann gras a Die, nou dir Bondie mersi. Mersi deski nou la se matin, alelouya. Mersi deski nou gagn le privilez pou ador li, pou loue li, alelouya, e pou et parmi nou bann frer, nou bann ser. E se matin, nou pou dir, en ton nom, Seigneur. Se zis akoz le nom de Jésus-Christ ki nou prezan. Nou bizin konsian de sela, alelouya. E kan nou sante, sant li de tou leker. Konpran seki ou pe dir a Die se matin. Alelouya. Merci Jésus. En ton nom, Seigneur, nous sommes là, tous réunis devant toi. En ton nom, Seigneur, nous sommes là, tous réunis devant toi. En ton nom, en ton nom, Seigneur, nous sommes là, tous Zezi, alelouya. Kan mo dan prezans mo Bondie, alelouya, sel plas ki mo bien. Alelouya. E nou leker li dan lazwa, alelouya. Mersi Zezi. Kan mo dan prezans mo Bondie, se la ki mo bien. Kan mo dan lebra, kan mo dan lebra mo Papa. Alelouya. Mo leker li dan lazwa. Kan mo lavi repose en toi. Seigneur, Seigneur, an twa tousel, Seigneur, ki mo repoze. Mon âme repose en toi. An twa tousel, Seigneur. Mo repoz an twa. Alelouya, Jésus. Mon âme repose en toi. Alelouya. Gramatin tanto, nou bizin loue nou Bondie. Amen. Du lever du soleil jusqu'à son couchant. Alelouya. Mersi, Zezi. Les nou loue nou Bondie ansam. Alelouya. frer, mo bann ser, nou gagn lagras di Segner, alelouya. Nou bizin pa bafwe sa lagras la. Nou bizin pran konsians ki Bondie inn donn nou kiksoz ki nou pa ti merite dan nou lavi, alelouya. Nou bizin cherir sa lagras ki Bondie inn donn nou la, alelouya. Oh, mersi Zezi. Wi, Segner, pena personn ki kouma twa, Segner. To finn donn nou, Segner, alelouya, le privilez pou regne an Zezi Kris. To'nn deklar nou plis ki vinker lor sa later. Kot la personn napa pou kapav lev kont nou, lev kont to zanfan, lev kont to legliz, to parol inn dir. Alelouya. Segner, ki to volonte li fer, alelouya, dan sa legliz, ki to volonte li fer dan nou lavi, alelouya, dan nou lakaz, partou kot nou ale, Segner, ki to eklere atraver de nou. Oh wi, pena personn, Segner. Alelouya. Hey. Pena personn ki kouma twa. Pena personn. Pena personn. Elev zot lavwa. Akoz samem mo loue twa, ador twa, mo beni twa. Peuple de Dieu, dir li ansam, pena personn, Segner, ki kouma twa. Pena personn ki kouma twa. Pena personn, pena personn. Akoz samem, akoz samem mo loue twa, mo ador twa, mo beni twa. Pena personn ki kouma twa. Pena personn ki kouma twa. Pena personn, pena personn, non, pena personn. Akoz samem, akoz samem mo loue twa, mo ador twa, mo beni. Dir li ankor, pena personn ki kouma twa, Segner, ki kapav sanz mo sitiasion. Pena personn kouma twa ki kapav azir. Akoz samem, pena personn. Mo ena enn parol pou enn kikenn se matin, Bondie dir twa, mem si to trouv tou dimoun pe abandonn twa, kone ki li la. Kone ki li la. To pa trouv li azir. Mem si li dernie kikenn pou leve, me li pou leve avek glwar pou twa. Parski li kontan twa. E to ena lafors pou kontigne. Parski li finn deza inplant seki bizin dan twa pou ki to kapav kontign ale. Napa dekouraze, alelouya. Kontign ale, parski Bondie li avek twa. Kena mama yelebe, kena baba baba yelebebe. Alelouya, alelouya. Mo plis ki vinker an Zezi. Mo plis ki vinker an Zezi. Alelouya, alelouya, alelouya. Mo plis ki vinker an Zezi. Mo plis ki vinker an Zezi. Li konn mo nom. Bondie konn to nom, alelouya. Li konn tou mo panse. Li trouv sak larm koule, e li tann mwa kan mo priye. E li tann mwa kan mo priye. Li konn mo nom. Alelouya, Bondie konn to nom, alelouya. Li konn mo nom. Li konn mo panse. Li trouv sak larm koule, e li tann mwa kan mo priye. E li tann mwa kan mo... Les nou dir, to konn mo nom, Segner. Wi, to konn mo nom, alelouya. To konn mo nom. To konn tou mo panse. To trouv sak larm. Sak larm. E to tann mwa kan mo priye. E to tann mwa kan mo priye. Dir li, legliz, to konn mo nom. To konn mo nom. Alelouya. To konn. Alelouya. Dir li ankor, to konn mo nom. Oh, oh. Alelouya. Avan mem ki to ouver to labous, Bondie kone ki to panse. Li kone ki to pou dir. Li kone, alelouya, dan ki to pe traverse. E to tann mwa. E to tann Bondie li fidel, alelouya. Wi, Die li fidel. Voilà, nou akeyir le gran Saint-Esprit ki dan lavi de nou paster Lauriana. Alelouya. Oh, les nou aplodi le Saint-Esprit ki prezan. Merci Jésus. Alelouya, alelouya. Gloire à Dieu. Zot kapav met zot asiz, mes frères, mes sœurs. Gloire à Jésus. Mintnan, nou pou evit tout distraksion. Nou pa pou sorti pandan ki laparol de Die pe et prese, parski la, nou pe resevwar not nouritir spiritiel. Amen. E se matin, san pli tarde, nou pou rann gras a Die pou so parol. Amen. Papa, se dan le nom de Jésus ki se matin, Seigneur, nou le loue twa. Nou le loue twa, Seigneur. Alelouya. Parski to vreman enn gran Die, enn Die pwisan, enn Die glorie. Seigneur, mersi deski se twa ki'nn pran nou plas sir lakrwa. Se twa ki'nn pran tou nou fardo. Se twa ki'nn pran tou nou soufrans. Se twa ki'nn pran tou nou lasarz. E to'nn dir dan to parol, "Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos." Mersi, Seigneur, deski to parol pou donn nou le repo, dan le nom de Jésus. Mersi, Papa. Mersi, Jésus. Amen. Amen. Gloire à Dieu. E vwala, san pli tarde, nou pou pas o paster Nichal pou ansegn nou laparol de Die. Gloire à Jésus. Les nou met nou debout ansam. Alelouya. Nou fer set konfesion. Mersi, Seigneur. Gloire à Jésus. Nou dir, Seigneur, dan le nom de Jésus, nou deklare ki le san de Jésus-Christ li donn mwa enn lib antre dan laprezans de Die. Le san de Jésus, li rann mwa kapab de tout bonn zev pou lakonplisman de la volonte de Die e akonpli an mwa seki agreab a Die. Le san de Jésus finn pirifie mwa, rann mwa kapab zele pou de bonn zev. Le san de Jésus finn sanktifie mwa, finn met mwa apar pou fer enn travay spesial. Le presie san de Jésus, mo finn et rasete par sa disan la. Mersi, Seigneur, deski zordi li mo zour pou profit seki to disan inn peye pou mwa. Mo dir twa mersi davans pou lagerizon. Mersi davans pou ladelivrans. Mo dir twa mersi pou le san de Jésus. Alelouya. Mersi, Jésus. Nou donn twa laglwar se matin. Nou donn twa laglwar se matin. Donn glwar a Jésus se matin. Aklam li pou so disan verse pou nou. Alelouya, alelouya, alelouya. Donn Jésus laglwar. Enn moman loue le Bondie, enn moman loue Bondie. Rabakando, rabashadabadibidi kedeblade. Arebakando, zando, rabashadabakando. Parl an lang enn moman, loue Bondie. Shadabadi, bakalamando, ribidi kedeblade. Rakatalabazando, rabashadabadibidi kedebedibidi kedeblade. Lando, rabashabakando, robo zeketedebedibidi kedeblade. Rakatalamando, zando, rabababagando, raba. Napa get ou vwazin, napa get ou frer, napa get ou ser akote de ou. Loue Bondie. Rabakando, zambakando, raba. Lembramando, zai, talaba, sheketelebed. Ariba, ganamando, zando, robo, zaka, pramandosta. Lembramando, zai, talaba, ki, pradi, jaita. Londo, raba, saka, pramando, zeketelebed. O rabakando, zando, robo, zaka, pramandos. Le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ. O rabababa, ribidi, kedebled. Le sang de Jésus-Christ. O rabakando, zabagalamande, ribidi, kedebled. O shabaid. Dir dan le nom de Jésus, nou pirifie latmosfer par le sang de Jésus. Nou pirifie latmosfer par le sang de Jésus. Dan le nom de Jésus, nou pran lotorite lor tou bann distraksion. Nou pran lotorite lor tou bann linflians, lor tou bann lourder. Dan le nom de Zezi, nou deloz, nou met deor lor nou teritwar. Dan le nom de Zezi Kris, nou konfes le précieux sang de Jésus-Christ dans ce lieu. Mersi Segner, mersi Zezi. Amen. Amen. Aklam Zezi, donn Zezi laglwar. Alelouya. Alelouya. E avan ki ou asize, ou salie ou vwazin akote de ou. Amen. Donn li enn bonzour. Donn li enn sourir. Dir li ou kontan trouv li. Dir li to bo oubien to bel. Amen. Gloire à Jésus, nou kapav met nou asiz dan laprezans de Dieu. Le Seigneur est bon. Mo dir, le Seigneur est bon. C'est la journée que le Seigneur a fait. Qu'elle soit pour nous un sujet de joie. Amen. Li bon kan nou dan so prezans. Alelouya. E se matin, nou pou parl d'enn personn extraordiner. Zot kone zot. Amen. Sa personn la, sa. E nou pe parl lor lapersonn di Sintespri, kouma zot kone. Me si pa ti ena sa personn la, pa ti pou ena le Sintespri. Amen. Se lapersonn de Zezi. Dir avek mwa, Zezi. Alelouya. Li bon kan nou koz li parski so koze zame fini. Hein? Kone si nou arive, nou koz enn dimoun, e ki ou pa bizin fer, hein? Arive, ou invit mwa kot ou, eski nou pran, nou fer enn reynion, nou koz dimoun? Ziska konbien tan ou panse nou kapav koz enn dimoun? Me Zezi, kan nou koz so koze, so koze zame fini. Amen. Sa montre ou konbien li vivan. Sa montre ou konbien li vre. Si ou gagn konversasion avek enn kretien osize de Zezi, ou kapav vinn zwenn li, mo pa kone mwa, dan kwin laboutik oubien dan kwin lari, zot pe koz Zezi, zot pe rann temwagnaz. Si ou ti bizin ale dan 10 minit, dan 1 er tan, ou pou sorti avek sa dimoun la. Parski Zezi li vivan. Parski Zezi li prezan. Parski li la omilie de nou se matin. Amen. Alelouya. Ouver avek mwa dan Zenez, le sapit 22. Le verse premie. Swiv mwa, hein. Dir mo pe swiv, frer. Li dir, après ces choses, le verset 22, le chapitre 22, le verset premier. Après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve. Ou kone seki nou pe koze se matin, se kiksoz ki zot deza tande. Amen. Petet enn lot plas. Me, kouma nou dir toultan e kouma lapot Pol li pou dir, se pa bann nouvel revelasion. Kouma le bishop mem toultan dir ki nou bizin parfwa. Amen. Li bon bann nouvel revelasion. Parfwa nou aport bann revelasion, bann kiksoz ki vreman Die ekler nou lor la. E nou fer bann experyans e nou partaz sa afin ki sa li vinn enn benediksion pou lezot. Me parfwa nou bizin retourn a la baz. Amen. Dir avek mwa, retourn a la baz. Retourn a la sours. Amen. Zot pou trouve sertin de bann om de Die, zot pou retourn a la baz de lafwa, par exanp. Amen. Lafwa, nou zame pou fini pres lafwa. Amen. Nou toultan, konbien nou konpran lor lafwa, me nou pou toultan pres lor lafwa. Amen. Ok? Sa mesaz la, se enn mesaz bazik, me ki profon, e le moman ki nou konpran li, se sa ki pou fer ladiferans dan nou lavi. Amen. Après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve et lui dit : Abraham. Abraham répond, dit : Me voici. Dieu dit : Prends ton fils, ton unique, celui que tu aimes, Isaac, va-t'en au pays de Moridja et offre-le en holocauste sur l'une des montagnes que je te dirai. La, nou trouve, li dir, après ces choses, ces choses, sa ve dir kot Abraham finn exers so lafwa, apre zot 25 bann ane li inn atann pou ki Die exos li, ek sa nou kone, malgre letan konbien li koute, Bondie enn Die ki exos nou. Amen. Seki li dir li kapav fer, li kapav fer. Amen. La, apre ki li fini gagn sa garson ki li, Labib dir nou, zisteman, Bondie trouve ki li kontan son inik fis, kontan li. Die met li a leprev, dir li koumsa, be, ofer li an olokost. Olokost ve dir enn sakrifis ki konsime par le fe, totalman par le fe. Amen. Abraham, le verset 3, se leva de bon matin, sella son âne et prit avec lui deux serviteurs et son fils Isaac. Li al koup dibwa e pri sa pou, bien sir, pou fer olokost, et partit au lieu que Dieu lui avait dit. Le troisième jour, Abraham, levant les yeux, vit le lieu de loin. Sa ve dir, li parkour enn moman, enn letan, finn ena dir a se serviter, "Res isi avek sa bann bourik la, mwa avek le zenn om, so garson, Izaak, nou pou ale pou al adore." Amen. Get bien isi, Abraam konsider sa sakrifis la kouma enn ladorasion. Amen. Li dir, "Nou pou ale, nou pou al adore. E nou pou revini apre." Abraham prit le bois pour l'holocauste, le chargea de son fils Isaac et porta dans sa main le feu et le couteau. Et ils marchèrent tous deux ensemble. Alors Isaac parla à Abraham, son père. Izaak al remarke enn kiksoz ki pa normal. Nou pe ale, nou pe al ofer enn sakrifis, me kot sakrifis la ete? Sa se le pwin inportan. Nou pe ale pou al ofer enn sakrifis, me kot sakrifis la ete? Alors Isaac parla à Abraham, le verset 7, li dir, "Papa, be, voici le feu et le bois, mais où est l'agneau pour l'holocauste?" Dabitid, se enn agno ki abitie ofer. Parfwa, kan zot gagn viktwar, zot ofer bann sakrifis. E kan zot pou lir dan le liv de Levitik, ena sertin bann pese, linikite ki ti komet e ki ti demann tel ou tel sakrifis, ki ti amene dan letanp, e ti ena bann souvrin sakrifikater ki ti ofer sa bann sakrifis la de lapar di pep ki'nn pese, de lapar d'enn personn ki'nn komet enn krim, ki'nn komet enn viol, ki'nn komet enn vol, amen, ki'nn dezobeir. Nou apel sa bann transgresion. Enn transgresion, se la kot nou dezobeir a lalwa de Die. Se la kot nou ofrann lalwa de Die. Nou fer enn violasion kont seki Bondie inn dir. Ok? Eski zot pe swiv mwa? Amen. E pou sa, Abraham dir, étendit la main, le verset 9, lorsqu'ils furent arrivés au lieu, non, le verset 8, Abraham répondit, li dir so garson, li dir li, Dieu se pourvoira lui-même de l'agneau pour l'holocauste. Se la kot nou trouv Jéhovah Jireh. Dir avek mwa, Jéhovah Jireh. Le Dieu qui pourvoit. Amen. Et ils marchèrent tous deux ensemble. Lorsqu'ils furent arrivés au lieu que Dieu lui avait dit, Abraham y éleva un autel, li bati enn lotel. Ou kone, sak fwa ki nou ena pou fer enn sakrifis, ki se swa enn sakrifis de priyer, enn sakrifis de louanz, nou bizin aprann bati enn lotel avan. Amen. Get ou vwazin, ou vwazinn, ou ser, ou frer, dir li koumsa, aprann bati enn lotel. Amen. Nou pa pou koz lor la zordi, me li inportan. Amen. Parski se lor lotel ki nou pou elev bann sakrifis. Se lor lotel ki nou pou elev bann sakrifis, ki se swa de louanz, ki se swa de priyer, et cetera. Li inportan lotel dan lavi. Et lorsqu'ils furent arrivés au lieu, Abraham y éleva un autel et rangea le bois, dres so dibwa, li atas so garson, et le mit sur l'autel par-dessus le bois. Puis Abraham étendit la main, li pran kouto pou al égorz son fis, égorze. Alors l'ange de l'Éternel l'appela des cieux et dit, Abraham, Abraham. Abraham dit, Me voici. L'ange dit, Na pa avans to lame lor sa zanfan la, e na pa fer li nanye, kar mo kone aster ki to kregn Bondie, pa vedir to per Bondie, me to respekte sa Bondie la. Amen. Craindre Dieu, la crainte de Dieu veut dire le respect pour Dieu, ou bien le respect pour les choses spirituelles. Et que tu ne m'as pas refusé ton fils, ton unique. Zot kone, li pa enn zafer, kan nou lir li nwar lor blan, nou apel logos. Par deryer logos, nou ena rema. Amen. Rema vedir revelasion. Nou bizin konpran sela par revelasion e nou bizin konpran konbien sa inn kout li e ki soufrans ti ena, ki il est vrai ki linn fer sa de tou so leker, parski li pa fasil pou enn kikenn du jour au lendemain pou ale pou al sakrifie so garson. Amen. Li kout ser, amen, pou al sakrifie enn lavi. E pena nanye pli ser ki sakrifie enn lavi. Amen. Pena nanye pli ser. Si arive, dime, kontan kouma nou kontan enn dimoun. Parfwa, dan nou bann mo damour, bann mo romantik, nou dir, "Be, si lefo, mo donn mo lavi pou twa." Me ziska ki pwin li sinser sa, nou napa kone. Me mo pa krwar ki kontan kouma nou kontan enn dimoun, azordi nou, nou pou al donn nou lavi pou enn dimoun. Amen. Kan nou dir nou donn nou lavi pou enn dimoun, nou montre sakrifis ki nou fer pou sa dimoun la. Amen. Me la, li ti pre pou ofer so inik, 25 bann ane inn kout li, e linn priye, linn exers so lafwa, linn atann de Die. Bann inn riy li, bann inn mok de li. Mazine ki kalite lanbians ti ena kot li, letan atann kiksoz depi lontan. E kan ou gagn li, Bondie pou dir ofer li. Amen. Kisannla pe konpran ki mo pe dir? Kisannla konpran mo kreol? Amen. Sa ariv sa dan mo lavi konsernan mo travay. Amen. Parfwa ou kapav exers lafwa, ou pe atann enn travay, et cetera. Me letan ou gagn sa mirak la, Bondie pou dir ofer li, parski li anvi get leta ou leker. Kisannla kone leta ou leker, li inportan pou Bondie? Amen. La, Abraham, li pa montre konbien li kontan sa garson la, li montre konbien li kontan Bondie. Ena enn diferans ant nou kontan Bondie, apre nou kontan Bondie fer kiksoz pou nou. Kisannla pe konpran ki mo pe dir? Nou pa mars avek Bondie parski Bondie bizin fer sa pou nou, nou mars avek Bondie parski nou kontan li. E Labib dir nou koumsa, se li ki'nn kontan nou lepremie, li'nn rod nou, li'nn tir nou depi dan trou. Mwa, mo sorti dan trou Roche Bois. Ena pa kone kot sa zot sorti, mwa, mo enn zanfan Roche Bois, mo enn zanfan site, mo enn zanfan geto. Amen. Li'nn al rod nou dan sa trou la. E si zordi ou pe asiz la, se parski Die inn trouv ou, inn rod ou. Amen. Ena sorti Moka, ena sorti Chebel, ena sorti de lwin, nou sorti plizier plas, plizier background nou ti ena, plizier pase nou ti ena. Azordi nou ansam dan enn sel lekor, parski Bondie inn kontan nou. Amen. Parski Bondie inn kontan nou, parski Bondie inn trouv nou. Alelouya. E la, li montre so leker pou Bondie. Amen. Mo frer, mo ser, nou tou nou pe mars avek Bondie pou kiksoz. Nou tou, nou pe mars avek Bondie pou kiksoz. Me odela de kiksoz ki nou pe mars avek Bondie pou, oubien nou pe fer lafwa pou, ena lamour ki nou bizin ena pou nou Bondie. Nou kontan li parski sinpleman nou kontan li. E mo ti dir sa avek mo madam. Mo dir li, to kone, tou seki mo fer pou Bondie, tou lev, oubien tou minister, tou seki Bondie inn apel nou pou nou fer, oubien tou seki nou ena pou fer ankor apre, oubien pou tou seki nou pe atann de Die, nou pa pe mars avek li pou sa. Nou pe mars avek li parski nou kontan li. Eski ou lamem? Amen. Ou bizin mars avek li parski ou kontan li. La, li pe demontre so lamour la. Ok? Mintnan, le verset 13, Abraham leva lizie, li vir deryer li enn belie reteni dan enn bwison par so bann korn. Korek? Enn belie ki tase dan bann bwison par so bann korn. Et Abraham alla prendre le bélier et l'offrir en holocauste à la place de son fils. Abraham donna ce lieu le nom de Jéhovah Jiré. C'est pourquoi l'on dit aujourd'hui, à la montagne de l'Éternel, il sera pourvu. Amen. L'ange de l'Éternel appela une seconde fois Abraham des cieux, et cetera, et cetera. Ok? Pi sa, zot pou trouve lapromes, Bondie dir li, je te bénirai, le verset 17, je multiplierai ta postérité comme les étoiles, et cetera. E ki zordi, nou enn sa bann zetwal la. Amen. Nou enn sa bann zetwal la, nous sommes enfants d'Abraham. Ok? Parski seki Bondie inn dir, li kapav fer. Mintnan, kan nou konsider sa pasaz la, nou toultan, kouma mo fek dir la, lafwa Abraham. Labib dir nou koumsa, dapre Ebre sapit 11, se par lafwa ki Sara, mem leta kouma li ti ete, li krwar dan lafidelite de Die e Bondie inn exos li. Labib dir se par lafwa ki Abraham inn ofer Izaak an sakrifis. Par lafwa li fer li. Kisannla kone kan nou fer kiksoz pou Bondie, nou bizin fer li par lafwa. Parfwa nou pa kone ki pou ena par deryer, kouma pou fer, kouma pa pou fer, me nou sinpleman met lafwa ladan, dan seki nou fer. Amen a Die. Ok? Se par lafwa ki li ofer sa sakrifis la. Mintnan, nou koz lafwa d'Abraham, Labib dir marche sur les traces d'Abraham. Kan nou konsider sa bann verse la, sa bann pasaz la, nou koz lor lamour Abraham ki li ti ena pou so Bondie e lakrint. Me enn de bann zafer petet kapav nou pas akote, oubien petet nou deza tann li, me ki nou pou gete, nou pou konsidere, se ki le belie ki Bondie inn pourvwar. Dir avek mwa, le belie ki Bondie inn pourvwar. Oubien lagno. Labib dir letan li get par deryer, li trouv enn belie ki inn kwinse. Sa belie la, li pa ti la par azar, sa belie la. Sa belie la, li ti la parski pou montre lafidelite de Die. Amen. Pou montre li Jéhovah Jiré, celui qui pourvoit. E nou tou nou kone sa belie la, sete limaz, reprezantasion, figir. Apre 2000 an apre, konbien bann ane, konbien siek apre, li limaz de Zezi ki pou et sakrifie parey kouma Izaak, le fils unique ki Abraham ti ena, e ki le Per li dir, li osi, dapre Jean 16, car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique, afin ki ninport kisannla ki krwar ladan, zot gagn lavi eternel. Li limaz de Zezi belie la inn ranplas Izaak. Labib dir par la désobéissance d'un seul homme. Ouver avek mwa dan Romin, le chapitre 5. Romin, le chapitre 5. Merci Jésus. Le verset 12. C'est pourquoi, comme par un seul homme le péché est entré dans le monde, et par le péché la mort, et qu'ainsi la mort s'est étendue sur tous les hommes, parce que tous ont péché. Amen. Tous ont péché. Romains, le chapitre 3, le verset 23. Li dir, car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Verset 24, li dir, et ils sont gratuitement justifiés par sa grâce, par le moyen de la rédemption qui est en Jésus-Christ. Labib dir nou koumsa, nou tou nou fer pese e nou prive de la gloire de Dieu. Le péché, se seki ti blok nou lavi. Le péché, se seki ti met enn separasion ant nou avek Die. E kouma le péché inn rantre? Se par la désobéissance d'un seul homme. Nou tou nou kone Adam ki dezobeir a Die. Adam avek Ev, toulede, zot inn dezobeir, konsekans, lamor finn rantre. Sa lavi ki Bondie ti met dan Adam la, rapel zot ki letan Bondie li kre o siziem zour, Dieu créa l'homme à son image, epi sa Labib dir nou koumsa, Die li soufle dan narinn d'Adam enn souf de vi, enn souf de vi. Lavi rant an Adam, pou ki lavi rantre, ti bizin ena disan. Dir avek mwa le sang, dir avek mwa lavi, li trouv dan le sang. Alor, sa lavi ki Bondie, sa souf ki Bondie inn soufle dan Adam la, inn permet tou lorganizasion, tou program traverse, tou travay fer dan Adam pou ki disan sirkile, so lame, so lipie koumans bouze, et cetera. Parski le sang, Labib dir, l'âme est dans le sang. Amen. Lavi li dan le sang. Ok? Dir avek mwa le sang. Le sang li inportan e rapel zot ki premie disan ki inn verse, se Bondie ki inn vers disan. Amen. Sa mem Adam la, letan li fer erer, letan li pese kont Die, Labib dir nou koumsa, zot retrouv zot touni, zot al trouve ki zot touni, parski Bondie vinn rod zot, dir zot kot to ete, li dir nou pe kasiet, et cetera, parski zot ti touni. Mintnan, Die, dan so lagras, dan so mizerikord, li trouv enn mwayin pou kouver sa nidite la. Amen. Pou kouver sa touni la. Kisannla kone Bondie inn kouver nou touni? Nou osi nou ti kouma, nou osi nou ti touni. Amen. Nou osi nou ti touni. Pa zis enn touni, nou pa ti ena nanye. Amen. Me tou nou defo, tou nou erer, tou bann pese, tou lakizasion ki ti ena kont nou, e tou linikite ki nou ramase depi Adam, ki nou gagne depi Adam. La, Bondie fer enn travay la. Bondie dir, Labib dir nou koumsa, ti kouver zot avek bann lapo zanimo. E kisannla kone pou ena enn lapo zanimo, bizin sakrifie enn zanimo? Amen. Deza dan Zenez, profetize davans, predestine davans, ki sa lagno, nou pa kone si pa enn lagno, me pou mwa, se te enn lagno, parski Zezi, li reprezant lagno ki a ete imole. Amen. Ki Bondie inn desir sa zanimo la pou kouver Adam, pou kouver Ev, zot nidite, zot parti, li pa ti kapav, kouma dir, expoze, ok? Zot parti, li pa ti kapav expoze. Kouver laont, kouver zot laont, inn kouver zot touni. Par ki? Par enn disan verse. Amen. Par enn disan verse. Mintnan, sa mem reprezantasion la, Zezi, li apele lagno ki a ete imole pou nou. Nou tou nou fer pese, nou prive de la gloire de Dieu, me sa verse la, li pa terminn la, le verse 24, li dir, nous sommes gratuitement justifiés par sa grâce. Par so lagras ki ou la se matin. Mo dir par so lagras ki ou la se matin. Par le moyen de quoi? Par le moyen de la rédemption. Rédemption, enn mo for, li parey kouma rachete, ki tou sinpleman ve dir, inn pey enn pri pou gagne. Amen. Labib dir, nou ki ti viv dan lepese, nou ti esklav di pese. Labib dir nou koumsa, nou ti anfan di diab lontan. Amen. Mais nous sommes rapprochés par le sang de Jésus-Christ. Nou ki ti pa ti ena lalians avek Bondie, nou ki ti etranze avek Die, ki kiksoz inn rapros nou, e plis ki sa, dan Filipien, li pou dir nou sa, amen, nou finn vinn anfan de Die, nou nepli etranze a lalians, nou zanfan lakaz, se le san ki pey le pri pou sa. Amen. Dir frer, Dir avek mwa, frer, mo retourn a la baz. Au sang de Jésus. Amen. Alelouya. Du sang Jésus-Christ, la rédemption, ki ve dir to redeem, ve dir pey enn pri pou regagne, oubien reaste, le rachat. Amen. Le rachat, se Zezi ki finn fer sa. Ena pena okenn sakrifis ki finn ena. Wi, finn ena plizier sakrifis dan lepase. Wi, finn ena boukou zanimo finn sakrifie. Wi, Labib dir nou koumsa, koumadir larivier disan ti ena. Amen. Alepok, kan ti sakrifie, amen, ti koumadir bann deliz, larivier disan ti ena dan letanp, kan ti sakrifie, telman ti ena bann pese limanite. E Labib dir nou koumsa, Zezi inn vini pou anlev set pese. Seki ve dir, li inn vini dan nou plas, li inn vini pou mwa avek ou, li pran nou plas lor lakrwa. Li inn vini pou ranplas nou, Zezi. Amen. Se pou sela, azordi, kan ou konpran sa, ou napa pou viv, ou napa pou toler plito enn bann kiksoz dan ou lavi ki ou ankor pe andire. E bien plis ki sa, konbien letan ki ou pe mars avek Lesegner, ou napa pou kontigne andir, kontigne sarye sa bann fardo la, kontigne andir sa bann sitiasion la, kontigne aksepte viv enn lavi meprizab, parski Labib dir nou koumsa, il a été méprisé pour nous. Il a été abandonné pour nous. Amen. Hein? Eski nou get sa dan Ezai 53? Alelouya. Ezai 53. Dir mersi Zezi. Le verse premie. Li dir, ki a kri dan seki finn anonse, kisannla ki'nn rekonet lebra de Leternel? Mo frer, mo ser, lebra Bondie enn bon zafer sa. Letan lebra Bondie may ou, sa ki bon sa. Se la mem kot ou trouv ou, kouma dir, ou repo. Amen. Se la kot ou trouv rekonfor. Alelouya. Lebra de Dieu. Li dir, kisannla ki'nn gagn revelasion lor la? Il s'est élevé devant lui comme une faible plante, pe explik Zezi la, comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée. Il n'avait ni beauté, ni éclat pour attirer nos regards, et son aspect n'avait rien pour nous plaire. Pa ti ena okenn zoli avek li, pa ti ena okenn ekla. Pourtan, Labib dir nou koumsa, Zezi ti bo. Amen. Me lor lakrwa, pa ti ena nanye zoli pou gete. Li pe koz lakrwa la, li pe koz lor krisifiksion. Les avan ki nou vinn a lakrwa, ou vinn avek mwa dan Lik, le sapit 23. Nou retourn la apre, hein? Lik, le sapit 23. Alelouya. Mersi, Segner. Avan nou pou ver dan Lik sapit 23, nou ver Zan sapit 17. Eskiz mwa, hein. Zan, le sapit 17. Mersi, Segner. Zan 11, le verse 45. Zan 11, verse 45. Li dir, plusieurs des Juifs qui étaient venus vers Marie et qui virent ce que fit Jésus crurent en lui. Nou kone Zan 11, se lexplikasion de Lazar. Amen. Lazar ki mor, mwa zot kone Lazar, se te lami de Zezi. Labib dir nou koumsa, Zezi kontan Lazar. Amen. Kontan li ziska ki pwin, letan li tann dir Lazar inn mor, so larm koule. Amen. Mo frer, mo ser, Zezi kontan. Amen. Parfwa, li sifi pou konpran ki Zezi kontan. Amen. Li sifi pou konpran ki Zezi kontan. Malgre tou, li kontan. Li pa kontan parfwa seki nou fer, me li kontan. Amen. Mintnan, Labib dir nou koumsa, bann la fini raport a Zezi, li pa ti ankor mor la, li ti malad, Lazar. Bann la vinn dir Zezi, to kamarad ki to kontan, Lazar, li malad. E zot kone Zezi pran tou so letan pou li vini. Bien souvan, Zezi, kouma dir, enn zafer, li al deswit. Hein? Zairus vinn kriye li, li ale, e pandan ki li pe ale, li ena lafam a pert de san, et cetera. Lot kriye li, e sa kikenn ki ti ena so zanfan tourmante la, oubien sa santenie romin ki ti aret li lor so semin, dir li koumsa, mo serviter, et cetera, dir enn sel parol. Zezi, li ti pre pou ale toultan. Me la, so kamarad, pourtan, li pa'nn al deswit. E akoz li pa'nn al deswit, kikenn la gagn letan mor. Amen. Drol sa, hein? Mintnan, ladan ena enn tips, ladan ena enn revelasion ladan, se ki li ti ale lor katriem zour. Epi sa, dapre bann, kouma dir, bann tradision zwif, pou enn kikenn li mor, fode vreman li pas trwa zour. E la, nou pou trouve Zezi inn pas trwa zour, trwa nwit, e li inn resisite. Eski zot pe konpran kouma mo pe dir? Pou enn Zwif, vreman, kan nou dir enn kikenn inn mor, se pa zordi linn mor la, vreman, nou konsider mor. Fode sa trwa zour la fini pase. Lerla, vreman, sa kikenn inn mor. Bann Zwif, li koumsa. Tradision ziska ler, li koumsa. Me lerla Zezi ti ale lor katriem zour, inn resisit Lazar, tousala. E le verse 45, Labib dir nou, plusieurs des Juifs qui étaient venus vers Marie et qui virent ce que Jésus fit là, bann la inn krwar dan li. Mais quelques-uns d'entre eux, plizier parmi zot osi, quelques-uns, e ale trouve bann Farizien et leur dit ce que Jésus avait fait. Alors, les principaux sacrificateurs ek bann Farizien, zot inn asanble ansam. Get bien bann prinsipo sakrifikater. Bann kikenn, bann sakrifikater la. Bann kikenn ki konpran lalwa e ki konpran le domaine de Dieu, ki konpran les choses spirituelles. Sa bann dimoun la zwenn avek bann Farizien. Zot ti pre mem pou zwenn avek bann Farizien, asanble dan le Sanhédrin, e dir, "Que ferons-nous, car cet homme fait beaucoup de miracles?" Mem ki bann dimoun pe dir, ki pou fer avek sa bann mision la, li, de pli an pli, zot pe grandi, de pli an pli, zot pe, sa la kone Lil Moris apartenir a Zezi. Amen. De pli an pli, nou pe, alelouya, al de glwar an glwar, bann kikenn pe et sove. Mem bann la ki pe poz kestion zordi. Si nou le les fer, si nou les zot kontigne, zot tou pou krwar an li, e bann Romin pou finn detrir nou lavil ek bann nasion. E verse 49, l'un d'eux, Caïphe, enn parmi sa bann sakrifikater la, qui était souverain sacrificateur cette année-là, leur dit, "Vous n'y entendez rien." Li, li reflesi enn zafer parski, get bien, li pou parl par Lespri la, par revelasion. "Vous ne réfléchissez pas qu'il est dans votre intérêt." Zot pa pe reflesi enn zafer, li dir bann la, zot pa pe reflesi enn zafer, li dan nou lintere. "Qu'un seul homme meure pour le peuple." Enn sel kikenn mor pou lepep, ki tou enn nasion bizin pey lepo kase. Dir avek mwa, pey lepo kase. Ok? Mo'nn aprann sa mo la avek le paster Clarel, ki apel enn bouk emiser. Mo'nn aprann sa dan lekol minister. Oubien pey lepo kase. Les nou dir sa po la, li la, dan samdi, ena bann frer ki vinn netwaye, frer Vivek, pandan ki li pe netwaye, li pas avek sa po la, li kas sa po la. Mintnan, li dir, be pou ki paster Loriana pa get li avek gro lizie, oubien Lichal pa get li koumsa, li dir, les nou repar, redres sa. Aster pa work, li vini, li kol li, li remet li la korek. Dimans, letan enn frer, enn ser nek pas par la, zis labriz mem sa po la nek tonbe, nek kase. Ki nou pou dir nou? Ki sa frer la inn zet sa po la, inn kas sa. Ofet, po la, li fini kase avan li. Amen. Ki arive, sa kikenn la, li pe al pey lepo kase. Kiksoz ki li pa'nn fer, amen, li pe al peye pou sa. E vwala ki Zezi inn fer pou nou. Li vinn nou bouk emiser. Li vinn nou sibstiti lor lakrwa. Li vinn nou ranplasan lor lakrwa. Nou ki ti bizin pey sa pri la, li inn peye dan nou plas. E azordi, napa les lediab fer ou krwar ki ou bizin pey lepo kase, mo frer, mo ser. Napa les lediab fer ou krwar ki ou bizin kontigne sarye sa fardo la, sarye sa soufrans la. Amen. Parski Zezi inn fini peye pou sa. Ou pou dakor ou? Les nou dir, le paster Michel ki la, amen, li rant dan magazin, li trouv enn zoli rob pou so madam. E li ale, li rezerv sa rob la pou laser Marie-Claire. Enn zoli rob rouz, hein, lady in red, amen. Enn zoli rob rouz, li fini rezerv sa, li met so etiket marke Marie-Claire Florentin lor la. Eski ou krwar sa Marie-Claire, letan li rant dan sa magazin la, li pou ale, li pou al repeye pou sa rob la? Li pou bet, li pou stipid, parski le paster Michel, li fini rezerve, li fini peye, li dir Marie-Claire, hein, to nek ale, to nek pran twa, seye met lor twa. Azordi, nou dan so rob rouz. Amen. Azordi, parey, nou osi, nou bizin revetir nou de tou seki Zezi fini peye pou nou. Amen. Nou pa bizin re-ale, re-al peye, mo frer, mo ser. Nou pa bizin re-ale al, kouma dir, al kouma enn mandian. Rapel zot enn mandian, enn zour ti aret Zezi lor semin. Amen. E sete enn aveg, Bartime. Li kriye, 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 "Jésus, ayez pitié de moi." Labib dir nou koumsa, bann disip la dir li koumsa, "Res trankil. Res trankil, to pe, kouma dir, fer linterferans, et cetera, to pe anpes Lemet." Me Zezi dir, "Amenn sa kikenn la ver mwa." lakrwa, parski lakrwa inn pey tou pou nou. Lor lakrwa, inn fini fer tou lor lakrwa pou nou. Les ouver avek mwa dan 1 Korintien, le sapit 1. 1 Korintien, le sapit 1er, le verse 18. Aleluya. Mersi Segner. Li dir, car la prédication de la croix est une folie pour ceux qui périssent. Mais pour nous qui sommes sauvés, konbien ki sove la? Lev zot lame, mo gete. Konbien ki born again la? Konbien ki krwar an Zezi, bann ki ne de nouvo la? Amen. Mais pour nous qui sommes sauvés, ki ete pou nou? Elle est une puissance de Dieu. Mo frer, mo ser, napa les sa pwisans la dormi. Napa les sa pwisans la dormi. A lakrwa, kot la inn pey tou, kot la inn sakrifie tou. Tou sitiasion ki ou pe rankontre zordi, Zezi inn pey enn pri pou sa. Tou sitiasion, tou problem ki ou pe pase zordi, Zezi inn fini pey enn pri pou sa. E li inn pey enn pri spesifik pou ninport ki sitiasion, pou ninport ki leta, pou ninport ki linikite e pou ninport ki transgresion. Mo frer, mo ser, nou fer boukou erer. Nou fer boukou erer e nou bann anset. E samem ki Labib pou dir nou koumsa, nou finn et delivre de la vaine manière de vivre ki nou erite depi nou bann granparan. Par ki? Par le sang de Jésus-Christ. Le sang de Christ. Labib koz nou le sang de l'alliance. Akoz Bondie inn fer nou, kouma Bondie inn fer lalians avek twa? Avek disan Zezi. E si zordi, kouma Bondie pe get twa? Atraver le sang de Jésus-Christ. Akoz samem, napena okenn kondanasion pour ceux qui sont en Jésus-Christ. En effet, la loi de l'esprit de vie finn afransi nou de la loi du péché, de la mort. Wi, lalwa li kondann nou. Wi, lamor inn antrenn, le pese inn antrenn lamor. E tou seki fer pese, hein, zot pou bizin pas par la, amen, par lamor. E lamor pou et zize, se pa nou pou rant dan lesiel oubien nou pou al dan lanfer. Me glwar a Die, ant sa, ant lesiel e lanfer, Zezi finn intervenir. Amen. Zezi finn intervenir. Mwa, mo frer, mo ser, mo pa ti pou la zordi si Zezi pa ti intervenir. Si mo pa ti konpran ki Zezi inn akonplir pou mwa a lakrwa. Lezour ki mo donn mo leker Zezi, finn ena bann letan finn pase apre, ki mo al konpran sa. Toutswit, nou pa konpran. Hein? Me apre ki nou konpran, nou gagn revelasion lor la, ki sa Zezi la inn pey ser pou nou napa peye. Akoz samem Zezi pou dir, "Vinn ver mwa, zot tou ki et fatige e sarze." Parski li ena le vre repo, li ena le vre lape pou ou. Mo pa kone ki ou pe pase, mwa, me Zezi inn vinn nou ranplasan lor lakrwa. Li pa le ou pey lepo kase. Li pa le ou vinn sa bouk emiser la. Li vinn bouk emiser dan ou plas. Li vinn pese. Labib dir li ki pa ti ena pese, li vinn pese pou ou. E zot kone, dan Lik sapit 21. Dan Lik sapit 21. Mersi Segner. Lik 21, sa. Lik 23. Lik 23. Get ki Labib dir nou? Pilate, ayant asanble les principaux sacrificateurs, les magistrats et le peuple, leur dit : Vous m'avez emmené cet homme comme excitant le peuple à la révolte. Et voici, je l'ai interrogé devant vous, et je l'ai trouvé coupable d'aucune de ces choses dont vous l'accusez. E mo frer, mo ser, ou kone, tou dimoun ena pou mor. Tou dimoun ena pou mor. Si Zezi pa ankor retourne, hein, si Zezi retourne, nou pou anleve. Me mor pou kiksoz ki ou pa'nn fer, sa li ve dir kiksoz. Amen. Mor pou kiksoz ki ou pa'nn fer, sa li ve dir kiksoz. Get bien la, hein. Bann la inn amenn li devan Pons Pilat. E Pons Pilat apre pou avoy li devan Erod. Zis pou al gete ki kiksoz nou kapav akiz sa Zezi la. Lor ki kiksoz nou kapav kondann, lor ki kiksoz nou kapav vreman dir. Mo frer, mo ser, bann la inn fer tou, inn organiz tou pou ki Zezi li pran nou plas lor lakrwa. Zot inn organiz tou, zot inn program tou pou ki Zezi li pran nou plas lor lakrwa. La, Erod pa ti anvi kondann li, ni Pons Pilat. Dayer, letan Pons Pilat li zwenn Zezi, li kas enn gran riye, parski depi lontan li ti anvi zwenn sa Zezi la, parski bann la koz sa Zezi. Ok? Je l'ai relâché, verset 16, donc, après l'avoir fait battre des verges à chaque fête, il était obligé de relâcher un prisonnier. Ils s'écriaient tous ensemble. Zordi nou tann sa zordi, lavwa dipep konte. Amen. Depi sa lepok la, sa. Dayer, sa kikenn ti ferme la, Barabas, li ti fer enn manifestasion, e dan sa manifestasion la, finn ena enn krim. E lerla ki bann la inn ferm li la. Wi. La, lepep pe vini kot Barabas. Amen. Koumsa pe arive zordi dan mond. Lavwa dipep konte, pe vinn kriye, pe vinn rod Barabas. Si fale fer li mor, get bien, bann la pe rod krisifiksion. Mo frer, mo ser, krisifiksion, lamor par lakrwa. Lamor par lakrwa, se pa enn sinp lamor, sa. Mo dir zot, tou dimoun ena pou mor. Se enn latrosite enorm. Nou pa pou kone konbien sa inn kout Zezi. Zame nou pou kone konbien sa inn kout Zezi, me krwar mwa, sa inn kout li bien ser. Sa inn kout li bien ser. Zot kone ki pase dan leker enn mama, zot bann mama ki la, pou trouv ou zanfan lor lakrwa. E inosaman. Rapel zot sa zour la, ti ena de brigan. Sa Lik sapit 23, me apre la anba. De brigan ki ti avek li lor lakrwa. Enn ladan, Zezi, enn ladan, Labib dir nou koumsa, li maltret Zezi, li zour Zezi. E li dir Zezi koumsa, be, si to dir to le Sover, twa, be sov twa, sov nou. So lot kamarad la dir li, to pa ena lakrint pou Bondie, to pa per seki to pe dir la. Li dir, nou, nou'nn fer erer, amen. Nou, nou'nn kokin, nou'nn fer viol, nou pa kone parski, zot kone pou enn dimoun al lor lakrwa, fode li fer enn violasion extra sa. Les nou dir, azordi, enn tier an seri, enn kikenn ki fer viol an seri. Se bann latrosite, bann kiksoz ki, hein, oubien enn papa inn fer enn zafer ek so zanfan, bann kiksoz ki parfwa li imazinab, inpardonab. Lerla nou met sa kikenn la a lexekision. A set epok, zot ti pe exekite dan sa fason la, lor lakrwa. E lakrwa, se ti enn lamor penib. Ou sispandi ant lesiel ek later. Ou pa tous later, ou pa tous lesiel, ou dan milie, ou sispandi. Amen. Bann la inn, kouma dir, ekart so lame. E dapre siantifikman parlan, lor la, bann resers ki fer, bann la inn montre ki sa lamor la, napena okenn, kouma Zezi li, li'nn sakrifie ziska zordi e dan lepase, e mo krwar pa pou ena ditou personn ki pou sibir enn lamor parey. Pena, pa ena okenn lamor ki finn existe kouma Zezi so lamor. Ziska ki pwin sa lamor la li avanse, li pa sinpleman enn lamor fizik, me enn lamor osi spiritiel, parski seki ti pli dir pou Zezi, se ki sa zour la so papa kone abandonn li. Tou lelon de so traze, so papa inn avek li. Lor lakrwa, li kriye, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ki ve dir, bann la pe krwar li pe kriye, "Eli." Li pe dir, "Papa, papa, kifer to pe abandonn mwa?" Li ti dir pou Zezi. Letan li dan zardin Getsemane, Labib dir nou koumsa, li pe met so zenou anba, li pe priye. E Labib dir nou koumsa, dan so vizaz, li transpire. Li transpire e de so lasier, amen, disan koule. Se premie fwa kot Zezi vers so disan la. Se dan zardin Getsemane. Imazinn zot ki kalite li ti dir pou pas a lakrwa. E sa disan la inn verse pou deal ant so laser avek lavolonte de Die. Akoz sa, mo pa kone mwa ki kiksoz ki dan ou lavi, ou kapav zordi ena enn deal ant ou laser avek fer lavolonte de Die. Reklam sa disan la. Parski sa disan la inn verse pou sa. Spesifikman pou sa. Ou anvi kone ki disan inn verse spesifikman pou lamaladi sirtou? Ezai 53. Zot nou pou retourn anba, les nou retourn. Ezai 53. Dir mersi Segner. Mersi Zezi de disan verse pou mwa. Alelouya. Le verset 3, méprisé et abandonné des hommes. Fer ti pe dir zardin Getsemane la. Zot kone dan zardin Getsemane, Zezi, tou sa letan la, li'nn pran pasians, li'nn miltipliye dipin devan so bann disip, li fer bann mirak, li'nn pran zot swin, li'nn donn zot manze, li pa'nn les zot tonbe. Zot kone sa zour la, bann la les li tonbe. Sa zour la, bann la pa'nn kapav vinn avek li, priye avek li enn moman. Apre Zezi so lamor, Labib, zot kone kouma Zezi mor? Bann la inn trair li. Kisannla inn trair li? So prop disip, les nou dir so prop frer. Labib koz nou Zan inn dormi lor zepol Zezi, mo panse kelkepar lezot disip osi inn fer li. Amen. Zot ti ena telman enn lapros. Akoz kifer Zida inn trair li? Akoz larzan. Zot kone, le mesaz de lakrwa, lakrisifiksion, se pa Pak sa, hein. Se pa pou Pak ki nou Resaman, ti ena Pak. Pak li existe, me lakrisifiksion, larezireksion de Zezi napa nanye a fer avek Lapak. Amen. Lapak vedir enn pasaz. Se la kot lepep Izrael inn delivre de Lezip e Bondie inn ouver Lamer Rouz, inn kre enn pasaz. Amen. E dan sa moman ki bann la ti fet Lapak, dan sa moman la mem Zezi finn et krisifie li. Li bon zot konpran sa, ok? Parski kifer nou pa fer Pak, nou? Nou, nou fet larezireksion de Zezi, me nou pa fer Pak, parski seki fer Pak, zot fer pok. Amen. Hein? Non, non, nou krwar dan larevelasion de lakrwa. Zezi inn pey enn pri pou sa. E non selman li pey lepri, seki nou regard li a lakrwa, se pa lakrwa ki inportan. Se pa sa bout dibwa la, parski mwa osi, ki nou dir bann frer ki la, nou met lame dan lapat, nou ranz enn lakrwa. Nou kapav ranze, nou pa kapav, nou kapav ranze. Nou kapav sarye, nou pa kapav, nou kapav sarye li. Me li pa pou egal a seki Zezi inn fer. Amen. Nou kapav fer letour Plaine Verte avek lakrwa la. Seki bann la fer pandan bann Pak, bann la, hein, seki dan larelizion zot fer. Ou pa bizin kontign sarye sa lakrwa la, ou. Zezi finn fini sarye li pou ou. Amen. Seki nou bizin regarde, se sa kikenn a lakrwa la. Sa personn a lakrwa la. Rapel zot ki, hein, nou pa pou rant ladan profondeman, mo pas lor la. Letan lepep Izrael pe marse dan ledezer, wi, zot ti bizin pas par Edom, lerla Bondie, lerla sa kikenn la pa'nn otoriz zot, zot fer enn detour. Letan lepep fer enn detour parski zot mirmire, zot plengne, zot al zwenn enn bann serpan ki dan ledezer, sa bann serpan la, bann serpan venime. Amen, zot pou trouv sa dan Nonb, le sapit 21. Enn bann serpan venime, enn bann serpan ki pou vini pou anpwazonn zot. Mintnan, Labib dir nou koumsa, letan zot lir sa, zot pou trouve Dieu envoya. Li mal tradwir sa, parski Bondie, li pa frap nou avek bann malediksion kouma nou lir parfwa dan Lansien Testaman, oubien Bondie anvway serpan, et cetera. Non, li koumsa, Bondie permet. Amen, dir avek mwa, Bondie permet, e li napa permet osi. Amen. Par exanp, letan Zob so sitiasion, Satan vini, vinn negosie avek Die, ki Bondie fer, li permet Satan tous li. Amen. Bon, nou san pas sa. Mintnan, Die li permet, sa letan la, ti ena bann serpan dan sa dezer la. Me Die permet sa zour la, bann serpan la tous sa bann kikenn la, parski zot dezobeisan, zot mirmire, zot plengne mem, pena delo, pena isi, pena laba. Ok, zot konn sa pep Izrael la. Mintnan, ki arive, letan plizier, Labib dir plizier bann la finn et mordi, plizier parmi zot finn mor, Moiz ale al priye e dimann Bondie ki bizin fer. Bondie dir li koumsa, elev enn lot serpan. Mintnan, enn serpan erin. Amen. Enn serpan erin, enn serpan an bronz, enn serpan brilan, li ti met li lor enn poto. Sete limaz, ankor enn fwa, de Zezi. Bien souvan, serpan, li reprezant lemal, li reprezant enn move limaz. La, dan sa kontex la, sete pa, amen, sete pa serpan, sete Zezi. Sete limaz de Zezi. Labib dir nou koumsa, letan bann la, seki finn brile, seki ti anpwazone, ki finn kontamine, parey kouma nou isi, nou disan finn kontamine avek Abraham, avek Adam. Gloire à Dieu, Zezi finn dekontaminn nou. Lavi li dan lesan. Tou maladi ki arive, ki permet dan lekor enn dimoun, se dan so disan ki ena enn problem. Amen. Se pou sela, dan Ezai 53, li explik nou enn zafer. Amen. Li dir nou, li meprize, abandone dezom, li om de douler. Mo pa kone ki douler ou pe sarye, mo pa kone ki douler, e la li kapav enn douler fizik, li kapav enn douler santimantal. Zot kone, pou sa douler santimantal la osi, Zezi finn et perse pou sa. Labib dir nou koumsa, letan li lor lakrwa, bann la inn pers so kot pou gagn konfirmasion ki tou disan inn fini sorti, ziska lerla delo inn sorti. Amen. Pou ki ou ariv enn leta koumsa, ki tou disan nepli ena dan ou lekor, e ziska delo pe sorti. Imazinn zot. Sa disan la inn verse pou nou transgresion, pou sa bann douler ki ena alinteryer. E se la kot Zezi inn kapav geri nou lam. Se la kot Zezi, akoz samem Zezi inn pas par tou sitiasion. Ou kapav finn et abize dan lavi. Zezi inn pas par labi. Ou kapav finn et trayir dan lavi. Zida pa'nn trayir li. Zezi kone ki savedir enn traizon. E krwar mwa, kan ou fer dimoun konfians, dimoun ki ou kontan, fer li konfians, li trayir ou konfians, pa enn ti zafer sa. Li fer bann blesir. E Zezi Kris inn krisifie lor lakrwa pou sa bann blesir la. Akoz sa, ou pa bizin sarye li zordi. Homme de douleur, habitué à la souffrance, semblable à celui dont on détourne le visage. Savedir kan ti get li enn kou, pa ti kapav reget li ankor. Se enn latrosite enorm. Nou kone tou lamor ena enn sertifika. Si dime la, ou ale, ou al avek Zezi, se dokter bizin donn enn sertifika ki ou mor. Zot kone Zezi ena enn sertifika. Zot kone ki marke lor sa sertifika la? Mo'nn deza lir sa. Li marke, mo'nn mor akoz mo kontan twa. Amen. Zezi pa'nn mor parski bann la inn krisifie li, hein. Sa leta de lamor la, siantifikman parlan, apel sa enn heartbroken, ki disan sorti, epi sa delo sorti, sa inn exploze. Ou kone avek ki sa inn exploze? Avek lamour pou mwa, avek ou. Lamour pou mwa, avek pou ou, sa leker la inn exploze odedan li. Sa leker la inn brize. Akoz sa, Labib dir nou koumsa, li vini pou geri son leker brize. Li vini pou pans bann blesir. E si Zezi kapav fer sa. Mo pa kone ki blesir ena dan ou nam, Zezi kapav geri li. Mo pa kone par ki sitiasion ou pe traverse de lamaladi, get bien ki li pou dir la, hein. Nous l'avons dédaigné et nous n'avons fait de lui aucun cas. Dédaigné ve dir meprize, dernie degre. Mo konpran ki sa ve dir mepri. Mwa, le zour ki Zezi interveni dan mo lavi, sete ki mo pe al swisid mwa, mo pe al fini avek mo lavi. Amen. Mo pe al fini a laz de 18 an. 18 an pa'nn fer pou mwa sa. Amen. Me mwa, mo ti pe al met fin a mo lavi. Se la kot Zezi ti rant dan mo lavi. Amen. Se la kot Zezi ti dir, "Vinn ver mwa." Amen. Alelouya. Le mépris, ou sibir le mépris, ok? Nous n'avons fait de lui aucun cas. Cependant, dan sa moman la, letan tou dimoun pe gete, dan sa ler la, pou sertin, bann la pe kontan, lot pe ras so linz, hein, lot pe riy li, lot pe dir to mem, bann la, dayer ti marke le roi. Amen, le roi Israël. Amen, lor so soz. Lot pe riy li, lot pe fer li boufon. Labib dir dan sa moman la, personn pa pe kone ki pe pase. Azordi, nou gagn revelasion ki pe pase. Li dir, cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées. Mo frer, mo ser, napa sarye soufrans. Zezi finn fini sarye tou soufrans. Ce sont nos souffrances qu'il a portées, se nou bann douler ki li'nn sarze. Et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu, humilié. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment, ki ve dir pinision ki ti bizin tom lor nou, Labib dir nou sa inn tom lor li. Nou ti bizin pini nou. Nou ti bizin kontigne viv dan lamalediksion. Me Labib dir nou koumsa, dapre Galat le sapit 3, li'nn devenir malediksion afin ki nou profit labenediksion. Amen. Kris inn vinn malediksion pou raset nou. Li'nn raset nou de lamalediksion de lalwa. Li'nn vinn malediksion pou nou profit labenediksion an Abraham. Alelouya. Mintnan, le verset 5, il était blessé pour nos péchés, le châtiment, pinision ki ti bizin tom lor nou, tom lor li. Epi sa, li dir, par ses meurtrissures, dir avek mwa, ses meurtrissures, que nous sommes guéris. Meurtrissure, kouma Zezi gagn meurtrissure? Kout fwet lor lakrwa, desire. Labib dir kalot vire li'nn gagne. E lor lakrwa, Zezi pa ti ena sa ti bout mayo, kouma dir Tarzan la, li, hein. Zezi ti touni. Ou kone ki sa ve dir touni? Si mo dir ou koumsa, met to touni la, debout la dan plenn mer la, ou kapav? Ou kone ki kalite laont sa, det touni? E anplis de sa, ou enn inosan. E anplis de sa, piblikman, devan tou dimoun, fwet ou. Fwete, telman inn fwete, pa trouve kot so laser ete sa. Pa trouve kot so laser ete, tou zis rouz. E sa disan la inn peye pou ou. Sa disan la inn peye pou ou. Mo pa kone lor ki ou focus zordi. Mo pa kone lor ki ou pe konsidere zordi. Ki kantite ou problem gran, ki kantite sitiasion ete. Azordi, nou le, kouma dir, sirtou bann mesaz ki nou tande azordi, se pou kondir enn kretien dan labonn vwa, pou amenn li pou mars avek so Zezi konvenableman, ki bon, amen. Me labaz de nou lavi kretien, se seki inn akonpli lor lakrwa, mo frer, mo ser, amen. E ki napa pou sanze, Labib dir yer, 2000 an de sela, sa Zezi ki ti lor lakrwa la, azordi e dime, li pou res touzour lemem. So sakrifis pa pou sanze. Kiksoz pou vieyi, sa disan la napa pou vieyi. Sa disan la napa pou gate. Akoz samem, azordi la, si enn kikenn li pou donn so leker Zezi, sa disan la pou montre li, li pardonn li de tou so pese. Amen. Disan la inn pey tou, mo frer, mo ser. Tout est accompli. Amen. Konsider lakrwa. Pa lakrwa sa bout dibwa la, non. Nou trouve sertin dimoun, zot met lakrwa dan zot lekou. Mwa, enn zour, enn dimoun ti dir, "Me si Zezi ti mor lor enn fotey roulan, ou ti pou met enn fotey roulan dan ou lekou?" Hein? C'était pas ça, se pa sa bout dibwa la. Ena so revelasion par deryer so explikasion, pli tar nou va get sa. Mais c'était la personne de Jésus, crucifié, meurtri. Ou kone, à la croix, c'est meurtri sa, martyrisé. Amen. Desire, koupe, blese. Nou gagn ti zepeng pik avek nou, nou kriye, "Ayo mama." Amen. Ou deza, enn ti zafer, oubien enn bout dibwa, enn ti zepeng rant anba zong la. Hein? Ou kone kalite douler sa. Rapel ou ki kalite douler, ki kalite soufrans. Amen. E par sa bann mertrisir la, Labib dir, nou finn fini geri. Amen. Pier, li pou dir, nous avons été guéris. Fini fer sa, fini fer sa. Amen. Inn fini akonplir sa pou to gerizon. Savedir, si to ena enn problem dan to lasante, enn problem disan, enn problem dan to lasante, ena enn disan spesifik inn verse pou sa. Reklam sa disan la. Amen. To ena enn det, eski ou kone tou det inn fini peye lakrwa? Li kapav enn det fizik, ou ena boukou kas pou ranbourse labank, mo pa kone mwa, loan, et cetera. Ena enn disan ki inn verse pou tou bann det. Tou malediksion, tou mofinn, tou konsekans ki ti bizin peye, Zezi inn fini pey sa. Ou napa bizin pey lepo kase. Ou sinpleman bizin profite. Ou sinpleman bizin rezwir ou. Ou sinpleman bizin dir, "Mersi Zezi, to inn fini peye pou mwa." Ou sinpleman bizin dir, "Gloire à Dieu, Zezi inn fini peye pou mwa." Amen. Gloire à Dieu, ki Zezi inn fini peye. Mo pou aret la pou zordi. Amen. E mo krwar ki ou pou retourn a labaz, a lakrwa, la kot tou finn peye pou ou. Amen. Amen. Tou finn peye pou ou, mo frer, mo ser. Les nou met nou debout, nou dir, Seigneur, nou dir twa mersi. To inn pey le pri total pou mo napa peye. Mo rekonet se matin, parey kouma Pilat ki inn rekonet pena nanye dan twa ki ti bizin met twa lamor. Parey kouma sa brigan lakrwa ki inn rekonet, se pa twa ki bizin soufer, me se nou ki ti bizin soufer. Me to inn fer li par amour. To inn pey le pri total pou ki mo libere zordi. E to parol dir mwa, si donk le Fils, li inn afransi mwa, mo reelman lib. Ena enn verite ki mo kone, parski to parol dir, mo pou konn laverite, e laverite pou rann mwa lib. Tu es la vérité. Mo konn set verite ki tou finn akonpli lor lakrwa di Kalver. Le san finn verse pou mo napa peye. Mersi Seigneur pou to disan ki inn pey tou mo det, pey tou bann mofinn, tou bann linikite, tou bann malediksion, tou bann sorselri, tou bann mesanste ki ti bizin pourswiv mwa, finn et aneanti, parski Zezi inn peye. Se matin, mo retrouv mwa a lakrwa. Mo retrouv mwa a lakrwa, parski to inn peye pou mwa. Le prix a été payé. To inn donn mwa mo tiket par to disan verse. To inn donn mwa lakle par to disan verse. Mersi Seigneur. Alelouya. Alelouya. Mersi Zezi. Aklam li pou so disan verse. Dir li mersi pou so sakrifis. Alelouya. Alelouya. Gloire à toi, Seigneur. Mersi Zezi. Amen. Amen. Paster Lauriana pou kontigne.